Уӕ хорз. Программӕ «Комӕй-коммӕ» ногӕй ис эфиры. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы уын равдисӕм ӕмӕ радзурӕм нӕ хъӕуты уавӕры тыххӕй. Хъӕутӕ сты Ирыстоны фидауц ӕмӕ йӕ удварн хъахъхъӕнӕг. Абон сӕм цы цӕстӕй кӕсӕм, ахӕм уыдзысты фидӕны. Уӕдӕ дзы цы лыггӕнинаг фарстатӕй ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ разы цӕмӕй стӕм, цӕмӕй сты, уый раиртасдзыстӕм ацы изӕр дӕр. Хатт нын фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, цы пайда ис хъӕуты уавӕр куы ӕвдисат уымӕй, цы аивдзӕн уӕ ныхӕстӕй. Мах Хъарсы фидар нӕ басастам, фӕлӕ нӕ нӕ хӕс у сымахӕн уавӕрты тыххӕй дзурын ӕмӕ ӕвдисын, стӕй лыггӕнинаг фарстатӕ ӕхсӕнадӕн хъусын кӕнын. Уымӕн ӕмӕ сыл куы нӕ дзурӕм ӕмӕ сӕ куы нӕ ӕвдисӕм, уӕд уый зиан дыууӕ хатты фылдӕр ӕрхӕсдзӕн. Цырдӕн зӕгъӕм, нӕм дыууӕ къуырийы размӕ уыдысты Црауы администрацийы минӕвӕрттӕ. Ӕвзӕр фӕндӕгты уавӕрыл дзургӕйӕ, ам загътой, къуырийы мгъуыдмӕ сӕ кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уый тыххӕй. Стӕй дзы зӕронд хъӕдын хидӕн йӕ бын кӕй баивдзысты, уый тыххӕй дӕр загътой. Загътой ӕмӕ бакодтой, ныртӕккӕ уын цы нывтӕ равдисдзыстӕм, уыдон уымӕн сты ӕвдисӕн. Ӕрбарвыстой нӕм сӕ сӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ мӕнӕ кӕсут, нӕ уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, зӕронд хидӕй хъаст кодтой цӕрджытӕ. Йӕ бын уыди къахыртӕ, хъӕд бамбыди, ранӕй-рӕтты та хаугӕ дӕр скодта. Уымӕй уӕлдай ма нӕ программӕйы дзырдтам Црауы Гӕззаты хъӕуы фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уавӕры кӕй сты, уый тыххӕй. Таксисттӕ сӕм цӕугӕ дӕр нӕ кодтой, нӕ сӕм куымдтой, уымӕн ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты. Не студийы нын уӕд хъӕуыхицау Бутаты Тамерлан зӕрдӕ бавӕрдта, фӕндагмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй базилдзысты йе уый тыххӕй, стӕй хиды бын дӕр кӕй баивдзысты, уымӕй дӕр ын зӕрдӕ бавӕрдта. Хид сцалцӕг кӕнынмӕ сын баххуыс кодта Алагиры районы минӕвӕртты депутат Цогойты Батрадз, районы администраци та хъӕумӕ фӕкасти хъӕдӕрмӕгӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ Црауы фӕсивӕд сӕхӕдӕг арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц, уый федтат ныртӕккӕ видеоӕрмӕгӕй дӕр. Фӕндаг уал рыхгӕндзысты хуырӕй, асфальт та дзы сӕвӕрдзысты уалдзӕджы. Афтӕ нын радзырдтой махӕн ам студийы. Уӕдӕ ныр та рахиздзыстӕм мах нӕ сӕрмагонд ныхасмӕ. Терчы былгӕрӕтты Уӕрӕсейы арӕнтӕ фӕфидардӕр кӕныны тыххӕй 1830 азы Дзӕуджыхъӕуӕй 9 километры фалдӕр ӕрцардысты 15 бинонтӕ. Цӕрӕн бынатмӕ ма 30 азы ӕмгъуыдмӕ ноджыдӕр адӕм балыгъдысты ӕмӕ хъӕу зынгӕ фестырдӕр. Иу ахӕмы йӕ бабӕрӕг кодта къняз Михаил йӕ бинойнаг Ольгӕимӕ. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ хъӕу хӕссын райдыдта Ольгинскӕйы ном. Уӕдӕ абон дзурӕм ацы хъӕуыл. Йӕ истори хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг у, фӕлӕ уый ӕндӕр программӕйы фӕлгӕты у. Мах та дзурдзыстӕм нырыккон Ольгинскӕйы уавӕрыл ӕмӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзылиаты Таймуразимӕ. Таймураз, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Цы хабӕрттӕ ракодтон историон хабӕрттӕ? Иумӕ рӕдыдискуы Нӕ, рӕдыдзӕни уже дыууӕ сӕдӕ азы тагъд цӕудзӕни Ольгинскӕйыл. Уыцы тагъд уыдзӕни бирӕ дӕр ӕм нал и, нӕ? Дыууӕ. Ма куыд план кӕнут ныртӕккӕ хъуыды кодтат, куыд ӕй сбӕрӕг кӕндзыстут, уый? Нӕ зӕрды ис, цӕмӕй бӕлвырд уыцы бон скӕнӕм. Мӕнмӕ бирӕ хъӕутӕ, махӕй бирӕ кӕстӕр сты, ахӕм зӕронд хъӕутӕ Ирыстоны бирӕ нӕма. Нӕ зӕрды ис исты хабӕрттӕ скӕнӕм ӕмӕ Ирыстонӕн равдисын уый. Таймураз, мӕнӕ уый дӕхимӕ та Ольгинскӕйы историйӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр цы кӕсы йӕ равзӕрды хабӕрттӕй? Гӕнӕн и ӕмӕ йӕ адӕмӕй цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны дзырдӕн, зӕгъӕм, цавӕрдӕр миниуджытӕй? Тынг Ольгинскӕ рагӕй дӕр уыди тынг нымад хъӕу, уымӕн ӕмӕ дзы тынг ахуыргонд адӕм тынг бирӕ рацыдис. Женский гимнази дзы фыццаг фӕзындис, уӕдӕ дзы адӕмон театр дӕр тынг раджы фӕзындис, уый дӕр бирӕ рӕтты нӕ уыди, фӕлӕ Ольгинскӕйы уыдис ӕмӕ тынг бирӕ сгуыхт адӕм дзы рацыдис. Иннӕты дӕлдӕр не вӕрын ӕппындӕр иннӕ хъӕуты, иннӕ адӕмты, фӕлӕ нӕм дзы тынг сгуыхт адӕм рацыдис. Уый мӕ раздӕр, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ хъуыстгонд адӕм ӕмӕ райгуырди. Ныр дӕр ма ныр чи цӕры, ахӕмтӕй дӕр тынг бирӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, уынут ӕй уӕ экрантыл номыр ӕмӕ уӕ фарст раттын студимӕ. Дарддӕр уӕдӕ мах кӕнӕм нӕ ныхас. Таймураз, алы хатт дӕр райдайӕм нӕ ныхас. Сӕйрагдӕр фарста вӕййы фӕстаг, фӕстаг рӕстӕг хъӕуыл хорзӕй цы рцыди? Адӕмы пайдайӕн чи у, ахӕм хабӕрттӕй, хъуыддӕгтӕй? Ныр фӕстаг рӕстӕг ӕртӕ-цыппар азы куы райсӕм, уӕд мӕ размӕ цы хъӕуыхицау уыди, Хӕмыцаты Руслан, йой тынг бакуыста иуыл, цӕмӕй нын нӕ доны хӕтӕлтӕ аивой. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы йой сплан кодта ӕмӕ разӕгъгӕ ныддӕргъвӕтин кодтой кусджытӕ, фӕлӕ ёсы хорздзинад нӕм и, мӕ ӕрдӕр ма ёуыл кусынц, мӕ нын нӕ доны хӕтӕлтӕ ивынц ногӕй. Ерсы нӕ доны хӕтӕлтӕ куыд конд уыдысты, йодӕй ермӕ сӕм ӕвнӕлд нӕ уыди, мӕ уый та уыдис, райдыдтой сӕ кӕнын 1960 азты райдайӕны. Фӕндзайӕм азты кӕрӕтты, ӕхсайӕм азты райдайӕны уӕд нын сӕ скодтой дон, мӕ йодӕй ермӕ ӕвнӕлд нӕ уыдысты, мӕ куыд загътон, Хӕмцат Руслан йоуыл тынг бакуыста, цӕмӕй нын ёсы хорз хабар скӕной мӕ нӕ хӕтӕлтӕ ивой. Ӕртӕккӕ дзы хъӕуы ӕмбис баивтой, йӕ раст ӕмбис ӕмӕ ма дзы мӕнӕ Иу къуырийы куысти, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма дзы дыууӕ цӕхгӕрмӕ уынджы нӕ бауагътой донмӕ, дам, уыдон дӕр сбӕлвырд кӕндзыстӕм, ӕмӕ йод йӕ раст ӕмбис уыдзӕни ног донӕй, ног хӕтӕлты пайда Ма иннӕ хӕтӕлтӕ та уӕд уыдон та цалдӕр азмӕ ахӕсдзыстут ӕви куыд? Ер ӕз куы райдыдтон кусын, уӕд адон сты Мӕскуыйӕ нын ӕрвитынц уыцы хца федеральный проект мӕ хца сты Мӕскуыйӕ, уымӕй нӕ республикӕ дӕр дзы вӕры, мӕ дзы нӕ район дӕр йӕхи хай сӕвӕры мӕ афтӕмӕй кусынц. Мӕ ӕз куы райдыдтон кусын, уӕд нӕм Мӕскуыйӕ ссыди къамис, мӕ уыдон загътой, ӕстдӕсӕм азы кӕронмӕ куыст фӕуыдзӕнис. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Мӕскуы хца нал сӕрвыста, ӕмбис хца нал сӕрвыста ӕмӕ республикӕ цы фӕрӕзтӕ сӕвӕрдта йӕ азмӕ, стӕй район уыдон ма уыдон сӕвӕрдтой, ӕнӕ Мӕскуыйы хцайы ӕмӕ уыдоныл ма кусынц. Мӕнӕ уый кӕд сӕрвитдзысты, уый та бӕрӕг дӕр нӕма. Уый бӕрӕг нӕу. Иннӕ азмӕ та зӕгъынц, фӕлӕ бӕрӕг нӕу. Ну, ныфс ӕвӕрынц иннӕ азмӕ. Таймураз, мӕ дзы ныр цалцӕггӕнӕн куысттӕ скодтой, нӕ дон хуыздӕр цӕуын райдыдта. Мӕ дзы раздӕр та куыд уыди, иннӕ хъӕутау дзы дон нӕ уыди, уым дӕр-иу ӕви уавӕр куыд уыд? Трубатӕ тынг заууат сты мӕ тонынц. Хъӕуы сӕрӕй хъӕубынмӕ цы къуыбыр и, уый уым дон лидзы ӕмӕ уӕллаг фарс, уӕллаг хайы чи у, уый ӕнӕ донӕй иу баззадис. Мӕнмӕ уый дӕлӕмӕ алыгъдис. Ӕмӕ дӕлӕрзыргӕй та фылдӕр хатт дӕлӕрзыргӕй уым та трубатӕ тонынц ӕмӕ сӕ ӕрдӕр мӕнӕ айразмӕ къуыри ӕртӕ Тыды нӕм уыдис, мӕ йодон та цалцӕг кодтам. Йодон къуырийӕ-къуыримӕ сты алйосы куыстытӕ, ӕмӕ уыдон дӕр гыццыл ӕхца не сты. Йодон дӕр адӕмы фӕрӕзтӕй сты, цы мбырд кӕнынц донӕн, йодонӕй куыст цӕуынц йосы. Ӕмпъузӕнтӕ сын кӕнӕм, ӕндӕр сын нӕ бон ницы у. Бамбӕрстон. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм цыбыр видеоӕрмӕгмӕ. Уыдон систой нӕ уацхӕсджытӕ Ольгинскӕй куыд сты, уый. Еуӕд бакӕсдзыстӕм, и фӕстӕр ныхас кӕндзыстӕм, цы фендзыстӕм, еуыл. Цы нывтӕ, цы уавӕр сты фӕндӕгтӕ, уый дӕр федтам. Цӕрджытӕ загътой, цы нӕ тыхсын кӕны, уыцы фарстаты хсӕн фыццагдӕр сты мӕнӕ фӕндӕгты уавӕр. Цы пълан кӕнут, цы зӕрдӕ уын ӕвӕрынц уыцы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынӕй? Нӕ сӕйраг уынг чи у, Ленины уынг, стӕй Суджаты уынг, уыдон сты республикӕйы фӕндӕгтӕ. Уыдон сӕм кӕсынц, зилынц сӕр раззагӕй, ӕнӕгӕды ныхасӕй. Уыдон дӕр зилинаг сты, ӕмпъузынтӕ сӕ хъӕуы, кӕм дзы ногӕй ивын хъӕуы мӕ ӕрдзы ахӕм уавӕртӕ уыди мӕ фӕндаг схаудта ӕмӕ ссыдтӕн Солиев управление дорожного хозяйства сӕрдар чи у, Тариэл Тазаретович ма йӕм уый ссыдтӕн, цал хатты йӕм ссыдтӕн, уал хатты йӕм хорз цӕстӕй ракасти мӕ ӕрцыди мӕ уый загъта, кӕм хъӕуа кусын, мӕ ёммӕ ёммӕ та уыцы куыстытӕ скодтой. Уый нӕ сӕйраг фӕндаг чи у, уый. Фӕлӕ сыхы фӕндӕгтӕ уыдон сты нӕ хъӕуккой. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ сыхтӕ Йӕ нӕм ис 30 километрӕй фылдӕр сыхты фӕндаг. Ӕмӕ афтӕ куы банымадтам, уӕлӕнгай куыстытӕ дзы цӕмӕй бакӕнай, уый тыххӕй Уӕлӕнгай уый цавӕртӕ? Бапъузын ӕви хурӕй Мӕнӕ дзы гыццыл хур бамбӕрзын, кӕм грейдерӕй ралӕгъз кӕнын, уӕд иу километрӕн 100 000 сомы хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыцы грейдерӕн йӕ боны куыст у 15 000, ӕмӕ уый дӕр дыууӕ-ӕртӕ боны уым бафӕстиат уыдзӕни. Уӕдӕ дзы кӕм хуыры баласын хъӕуы, кӕм дзы ӕндӕр техникӕ хъӕуы, ма экскаватор дӕр хъӕуы. Мӕнмӕ грейдер куы бакуса, уӕд дзы уӕлдай зӕхх дӕр вӕййы, ӕмӕ уый дӕр раласын хъӕуы. Мӕ иу километр 100 000 соммӕ хӕццӕ кӕны мӕ Кировӕй сых скодтам, гыццыл фӕуындджындӕр и, фӕлӕ уӕддӕр се ппӕтӕн уыйас фадат нӕм нӕй, цӕмӕй мӕ район дӕр ныфс ӕвӕрынц, мӕн техникӕйы зӕгъынц, фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд нын бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕни. Мӕ та ногӕй афӕрсдзынӕн, нӕ уыцы куыстытӕ ног азы райдайдзыстут кӕнын ӕви уал ӕй нӕма зонут? Йе уыцы куыстытӕм дӕр бӕлвырд цӕуын нӕ внӕлдтам, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Мӕнмӕ трубатӕ уыцы сыхты уадзынц, мӕ фӕндаг дӕр хъыгдард цӕуы. Ӕртӕккӕ мӕнӕ хъӕумбис, куыд загътон, афтӕмӕй хъӕумбисы куыст фӕуыдзысты, мӕнӕ иу гыццыл ма кусдзысты мӕ кӕд бонтӕ уадзой, уӕд ацы аз дӕр райдайдзыстӕм. Дон хӕтӕлтӕ кӕм сӕвӕрдтой, доны хӕтӕлтӕ, уым уже цӕмӕй бакусӕм, уым ӕвнӕлд нал уыдзысты, къахгӕ нал кӕндзысты ӕмӕ уый тыххӕй. Йӕ бонтӕ нӕ куы нӕ, уӕд та уже иннӕ азмӕ сӕ рахӕсдзыстӕм. Йӕ иннӕ дӕллаг фарс кусын куы райдайӕм, уӕд доны хӕтӕлтӕ куы ивой, уӕд та сӕ сызмӕнтдзысты фӕстӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ иу куыст иннӕйы фӕдыл цӕудзӕни ӕмӕ нӕ куыст ницы пайда уыдзӕни ӕндӕр. Та сӕ фӕстӕ ногӕй кӕнын хъӕудзӕн. Хорз. Таймураз, ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, фӕндӕгтимӕ бамбӕрстам, хъуыддаг куыд у, уый. Уый та баст уыдзӕн ахуырадимӕ. Бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, и фӕстӕ та ногӕй раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Ольгинскӕйы скъолайы музыкӕйы ахуыртӕ цас ахӕсдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Хъуылаты Изольдӕ дзы дыууӕ йеддӕмӕ нӕма кусы, фӕлӕ ма дзы цас бафӕллой кӕндзӕн, уый йӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны. Уӕвгӕ йӕ зӕрдӕ рухс у ахуырдзаутӕй, стӕй коллективӕй дӕр. Зындзинад уымӕй ӕййафы ӕмӕ тынг ӕвзӕр цӕуы транспорт Беслӕны хъӕуӕй Ольгинскӕмӕ. Ер абон фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн маршрутный таксийӕ. Уый тыххӕй мӕ уымӕй размӕ мӕ ласта мӕ лӕппу, кӕмдӕр-иу таксийӕ дӕр ӕрбацыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ райсомӕй, цӕмӕй рацӕуа адӕймаг Беслӕны хъӕуӕй, уый нӕй. Ер знон бадзырдтон маршруткӕтӕн хицау чи у, ахӕм адӕймагмӕ ӕмӕ мын загъта, ныхас мын радта ӕмӕ абон ӕрбацыдтӕн уже маршруткӕйӕ. Системӕ йын куы нӕ скӕной уыцы куыстӕн, уӕд тынг зын у кусын Ольгинскӕйы скъолайы ӕрбацӕуӕггаг ахуыргӕнӕгӕн именно мӕнӕ ер Беслӕныхъӕуӕй чи цӕуы, ер мӕхицӕй зӕгъын нӕ. Ольгинскӕйы скъолайы ис 319 ахуырдзауы, фӕлӕ дзы ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй. Уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзырдта скъолайы сӕргълӕууӕг. Англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг нӕм нӕй, дыууӕ ахуыргӕнӕджы нӕ хъӕуы. 34 сахаты физикӕйы ахуыргӕнӕг нӕм нӕй, математикӕйы ахуыргӕнӕг дӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ ахуыргӕнджыты хабар фӕстаг рӕстӕг февзӕрдӕр и. Беслӕны хъӕуы ахуыргӕнӕг дӕр куы ссарон, уӕддӕр йӕ бон цӕуын нӕ вӕййы ӕмӕ нӕ бакомы. Афтӕмӕй транспорты фарста йӕ фӕдыл раласта ӕндӕр лыггӕнинаг хъуыддӕгтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Ольгинскӕйы скъоладзаутӕ цы зонындзинӕдтӕ райсдзысты, уый ахъуыдиаг фарста у. Уӕдӕ хуыздӕрхъуаг сты скъолайы уавӕртӕ дӕр. Мӕнӕ нӕхи Гӕнӕнтӕм гӕсгӕ пъолтӕ сахуырстам, кабинеттӕ, коридортӕ. Нӕ бон цы уыди ахуыргӕнджыты руаджы, кӕмдӕр нӕм ныййарджытӕ дӕр фӕкастысты. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалцӕггӕ, капиталон цалцӕгӕй хъӕуы. Уӕртӕ йӕ сӕрдар ын ивинаг у, йӕ пъолтӕ дӕр ивинаг сты, кабинеттӕ дӕр ахорын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр скъола йӕ куыст кӕны, уроктӕ цӕуынц, ахуыргӕнджытӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕ дӕр. Цалцӕггонд у спортивон зал. Ольгинскӕйы администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд рӕстӕджы скъолайы фӕстӕ фӕзындзӕн футболӕй хъазӕн фӕз. Я вас сама покатаю. Хъӕуы зӕронддӕр объекттӕй иу у рӕвдауӕндон. Арӕзт ӕрцыди 1905 азы. Фыццаг дзы уыди скъола, стӕй 1983 азы рӕвдауӕндон ардӕм раивта. Зӕронд агъуыстмӕ дзӕбӕх зилгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд цаудӕй цауддӕр кӕны, фӕлӕ ма нын ортӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ дзаумӕттӕ кӕм ӕхсынц прачечный хуыйны, ёмӕ ма нын базилын хъӕуы. Стӕй нын загътой, цӕй тыххӕй, цӕмӕй нын котельни саразой хицӕнӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ ӕдзухдӕр мӕнӕ пожарныйтӕ чи сты, уыдон штраф кӕнынц. Заремӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуы фӕсивӕд тынг ӕххуыс кӕнынц рӕвдауӕндонӕн. Хъӕуы администрацимӕ фӕкастысты пъолты раивынмӕ ӕмӕ хъазӕн фӕз саразынмӕ. Участокы дӕр нын ис бирӕ цыдӕр хъазӕнтӕ нын бафтыдис нӕ къухы нӕ хъӕуыхицау Дзлиаты Таймуразы руаджы. Нӕ администраци дӕр нын ӕххуыс кодта Афанасьева Людмила Анатольевна, уый дӕр нын ӕхцайы фӕрӕзтӕй нӕм фӕкастис. Цард канд хъӕуы разамындӕй аразгӕ нӕ вӕййы, аразгӕ нӕ вӕййы ӕрмӕст хъӕуы цӕрджытӕй дӕр. Хицауады ма адӕм иумӕ куы архайой, уӕд къаддӕр кӕндзысты лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Уый ӕмбарынц ольгинскӕйӕгтӕ ӕмӕ архайынц сӕ фӕрнджын хъӕуы хорз ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕныныл. Къацты Иринӕ, Габуаты Артур, Албегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Таймураз, уый уыди нӕрмӕг скъолайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ тӕккӕ ууыл бӕстондӕр ныхас кӕндзыстӕм алы фарстайы тыххӕй дӕр. Уӕвгӕ, кӕд бынтон дӕумӕ нӕ хауынц, фӕлӕ уӕддӕр куыд хъӕуы цӕрӕг скъола дӕр Ольгинскӕйы хъӕуы ис. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕндид бафӕрсын, ир афтӕ зӕгъынц нӕ, ам дӕр рӕвдауӕндон дӕр, скъолайы дӕр ӕппӕт фарстатӕ баст сты ӕхца фаг кӕй нӕ, уый тыххӕй фӕрӕзтӕ нӕ. Иуӕй район дӕр цӕмӕйдӕр фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн, республикӕ ӕххуыс кӕны, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, администрацийӕн йӕхицӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ хъӕуы администрацийы, цӕмӕй хъӕуы бюджетмӕ исбонмӕ хца цӕуа, ахӕм гӕнӕнтӕ дзы ис? Ныр нӕ хъӕуы бюджет стӕсӕм азы уыди 2900 сом. 2 миллионмӕ 900 000 сомы. Уырдыгӕй фонд зарплаты кӕй хонсы иу миллионмӕ 600 сомы. Ерма дзы зайы иу миллионмӕ 251 сомы. Ерёдонӕй ёй ӕнӕхъӕн аз ӕнӕхъӕн хъӕу 3000 фылдӕр цӕрӕджы дзы Ольгинскӕй. Ёй нын раивазын хъӕу. Ёй афтӕ. Ер нын цы гӕнӕнтӕ и, уыдон фыццаджыдӕр земельный ӕмӕ имущественный налог, ӕндӕр нӕм фӕрӕзтӕ ницы. Уыдонӕй цы ӕмбырд кӕнӕм, стӕй иннӕтӕ иууылдӕр дотацитӕ ӕмӕ субвенцитӕ. Ма уый дзырдӕн зӕгъӕм, ӕххуыс кӕнынц ӕвӕццӕгӕн ма амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы. Районӕй уын чи хца чи не рвиты, уыцы хабӕрттӕ, нӕ? Ирон цас ӕххуыс сты уыдон та? Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, барвӕндонӕй нӕ, йӕ бон куыд кӕмӕн у, афтӕ. Уыдон Уртаты Зауыр, уый у колхоз сӕрдар ӕртӕккӕ ӕмӕ Садикы тыххӕй дӕр ӕрмӕг загъта, цы хабӕрттӕ иуылдӕр скодтам, уый ӕхцайы, уый фӕрцы. Иннӕ дӕр нӕм кӕмӕн йӕ бон у, кӕмӕн йӕ фадат у, афтӕ нӕм кӕсынц, чи фылдӕр, чи къаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр нын ӕххуыс кӕнынц иннӕ кусджытӕ дӕр. Таймураз, бахатыр кӕ, ам нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм, рекламӕмӕ уал бакӕсӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Ольгинскӕйыл. Не студийы уазӕг та у хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз. Уӕ бон нӕм у студимӕ телефонӕй ӕрбадзурын, кӕд уӕ искӕмӕ истӕвӕ фарста сӕвзӕра, уӕд та бафси номыртӕ уынут уӕ экраныл. Таймураз, рдӕбон ныхас кодтам ахуырады фарстатыл нӕ, федтам скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны уавӕр. Фыццагдӕр фарста кӕй равдыстам ӕмӕ кӕй сбӕрӕг кодтам, уый у ахуыргӕнджытӕ дзы гыццыл кӕй уый, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ цӕуыннӕ дзы ахуыргӕнджытӕ. Транспорт дзы ӕххӕстӕй кӕй нӕ цӕуы, ӕмӕ бирӕ ахуыргӕнджыты дзырдӕн зӕгъӕм, Беслӕнӕй Ольгинскӕмӕ цӕуынмӕ сӕ арӕх сӕ дзыпп дӕр ӕмӕ сӕ къух дӕр кӕй нӕ фӕамоны, стӕй сын уавӕртӕ дӕр кӕй нӕ вӕййы йе уыимӕ. Фарстал, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр зондзынӕ, куыд ыл кусут уыцы хъуыддагыл. Уый ӕртӕккӕ иннӕ хъӕухицӕуттимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, уый тыххӕй дӕр уый афтид махмӕ нӕу, уый се ппӕт хъӕуты дӕр и, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ уыцы хабар мӕ цӕст тынг дарын ӕз скъоламӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй скъола хорз уа, куса. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг афтӕ ӕркодта, ӕмӕ сывӕллӕттӕ нал цӕуынц кусын, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй кусой уырдӕм, ахуыр, уыцы ахуыры бынӕттӕм. Ӕмӕ хъӕуы ёй тынг фӕцалх и омӕ ӕмӕ дзы нӕй нӕм ахуыргӕнӕг хъӕуы мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ хъӕуты дӕр ёй тыххӕй у. Хабар уый тыххӕй афтӕ рауади. Ӕмӕ фарон аз куы фӕци, мӕнӕ сӕрды ахуыр аз куы фӕци, уӕд нӕм 10 ахуыргӕнӕджы цыдис горӕтӕй. Ӕрмӕст иу скъоламӕ 10 ахуыргӕнӕджы иу хъӕумӕ. Уый гыццыл нӕу. Ӕртӕ ма нӕм ацы азӕй райдыдта Беслӕнӕй дӕр цӕуын. Иу ахуыргӕнӕг ма Уымӕн та йӕ фадӕттӕ ноджы ӕвзӕрдӕр сты мӕнмӕ Беслӕнимӕ. Общественный транспорт тынг ӕвзӕр цӕуы. Кӕд нӕ районы город у, уӕддӕр мах Беслӕнимӕ тынг ӕвзӕр стӕм баст уыцы хабарӕй. Ӕмӕ Дзырдӕн зӕгъӕм, куыд бон цал хатты фӕцӕуынц, стӕй маршрутон такситӕ сты ӕви бӕлццӕтты ласӕн автобустӕ? Маршрутон такситӕ нӕм цӕуы, цӕуы нӕм бон иу хатт. Райсомӕй Беслӕнӕй рацӕуы мӕ 7 сахатмӕ 45 минутыл рацӕуы ӕмӕ 8 сахатмӕ 2 минутыл Ольгинскӕйӕ ацӕуы. Ома изӕры 8 сахатыл ацӕуы? Райсомӕй, райсомӕй ӕрбацӕуы 10 минут алӕууы ӕмӕ фӕстӕмӕ ацӕуы. Ну, уыцы рӕстӕгыл уӕддӕр хӕцӕм, уымӕн ӕмӕ кӕй дохтырмӕ цӕуын хъӕуы, кӕй цыдӕр хабӕрттӕм цӕуын хъӕуы, кӕй куыстмӕ цӕуын хъӕуы Беслӕны хъӕумӕ ӕмӕ цӕмӕй райсомӕй нӕм уа Ёсы машинӕ. Ер уый тыххӕй Минтрансы хӕдивӕгмӕ дӕр уыдтӕн, ӕмӕ мын уый дӕр тынг мӕм фӕкасти. Ёсы хабарӕй мӕ скодтам, боны мидӕг сӕм ӕртӕ хатты цӕуа сихорӕй, стӕй изӕрӕй. Фӕлӕ адӕмыл уже сахуыр сты. Ёсы хабар абоны бон нӕу, уый зноны бон дӕр нӕу, уый уже иу тынг бирӕ рӕстӕг уыйоимӕ Беслӕнимӕ махмӕ махӕн нӕй ёсы маршруткӕ. Автобус дӕр, маршруткӕ дӕр ма. Бадзырд фыст ӕрцыди, ныхасгонд стут транспортмӕ промышленносты министрадимӕ, фӕлӕ машинӕтӕ нӕ цӕуынц? Машинӕтӕ цыдысты, фӕлӕ адӕм Беслӕнмӕ узел сахуыр сты ӕмӕ нӕй транспорт, зӕгъгӕ, ӕмӕ Беслӕнмӕ нӕ цӕуынц кусынмӕ, нӕ дзыллон сым кусынмӕ. Ӕмӕ нӕм нӕй Беслӕнимӕ нӕм иудзинад ӕппындӕр нӕй, уымӕн бастдзинад нӕм нӕй ӕмӕ нӕ Ерчихорыл цы маршруткӕ цыди, стӕй изӕрӕй уым адӕм нӕй. Ӕмӕ Уӕгъдӕй куы иу адӕймаг, куы дыууӕ адӕймаджы иуырздӕм афтидӕй, кӕд ма Беслӕнӕй дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы раласай, ӕндӕр Ольгинскӕйы Беслӕнмӕ уыцафон уже адӕм нал цӕуы. Мӕнмӕ сӕ ницы бӕрцӕй нӕ цӕуынц. Ну, уый ма уый аххос дӕр у, мӕ горӕт нӕм хӕстӕг кӕй у, мӕ горӕтимӕ нӕм бастдзинад хорз и, мӕ адӕм уый бӕсты горӕтмӕ цӕуынц. Ӕмӕ Беслан уымӕй иуфарс баззади. Ӕмӕ нын уыцы уавӕр тыххӕй, уый тыххӕй нын нӕй нӕм общественный транспорт, маршруткӕтӕ, уымӕн ӕмӕ дзы адӕм нӕ цӕуынц. Уыдон сты частный къухты, ӕмӕ уыдон дӕр сӕ бинонтӕм сӕ кӕм изӕрмӕты лӕг бакусдзӕн ӕмӕ йӕ бинонтӕм ӕхца ӕрбахӕссын хъӕуы, цыдӕр фӕрӕзтӕ ӕрбахӕссын хъӕуы. Уый дӕр зӕгъдзӕни, цӕмӕн мӕ хъӕуы Ольгинскӕмӕ цӕмӕ цӕуын, кӕд ӕмӕ дзы ницы кусын, расходӕттӕ мӕм кӕд ницы. Ӕмӕ уымӕй дӕр хицауад ын куы не ххуыс кӕна, уӕд ын тынг зын у уымӕн дӕр бакусын. Ома амалхъом адӕймӕгтӕн уырдӕм цӕуынӕн пайда сын нӕу, мӕ уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, ӕхсӕнадон транспорт ма дзы иу рейс куы скӕной бонӕй, йе дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ цӕуой, нӕ, уӕддӕр дзы уыйбӕрц пайда нӕ уыдзӕни? Автобус ауадзыны хъуыддаджы уымӕ. Ер уый дӕр рӕстӕгмӕ ныффыстам, ер сихорыл 12 сахатыл, стӕй изӕры ер медцентры кӕд скодтой, уым дӕр нӕ цалдӕр адӕймаджы кусы Ольгинскӕйы ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕйӕ мах дӕр 4 сахатыл дам фӕвӕййӕм куыст ӕмӕ цыппары ӕмбисыл скодтам фӕстӕмӕ, цӕмӕй Бесланӕй Ольгинскӕмӕ рацӕуӕм ӕмӕ уыдон сбадой. Ӕмӕ уыдон дӕр Кӕн чи дежурит абон кӕнӕ чи райсом кӕны мӕ уыдон дӕр дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы, цыппар адӕймаджы, уый сӕ уырдыгӕй ӕрбаласдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр Ольгинскӕйы Бесланмӕ ничи цӕуы уыцы рӕстӕджы. Ницы. Ольгинскӕйы Бесланӕй Ольгинскӕмӕ кусынмӕ ничи ӕрбацыди, цӕмӕй изӕрӕй фӕстӕмӕ ацӕуа уыцы афон. Ӕмӕ уӕддӕр афтидӕй цӕуынц фӕстӕмӕ, ӕмӕ сын пайда ницы у ӕппындӕр. Хъуыдиаг хабар, стӕй афтӕ уайы ӕмӕ йын цыма алыг кӕнӕн дӕр нӕй, иуӕй-иуты дӕр бамбарӕн и, иннӕмӕй иннӕты. Мӕ куыд нӕ зӕгъын, уый хицауад куы нӕ фӕкӕса уыцы хабармӕ, уӕд зын у сплан кӕнын. Ер ӕрдӕбон уӕддӕр ныхас ахуыргӕнджытыл райдыдтам, нӕ? Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, фарон нӕм 10 ахуыргӕнӕджы фӕцыди горӕтӕй. Мӕ уый куыд рауайы? Иу афӕдз йеддӕмӕ нӕ кусынц, ӕви кӕмӕндӕр фылдӕр ахӕссы? Нӕ, цӕй тыххӕй загътон, фарон азы кӕронмӕ афтӕ ахӕм хабар уыди, уымӕн ӕмӕ дзы дыууӕйӕ ацыдысты. Уымӕн ма ӕрыгон адӕм сты, иу дзы ӕмӕ сын зын у горӕтӕй дыууӕрдӕм кӕнын. Ольгинскы уым дӕр сӕ фидын хъӕуы маршруткӕ ӕндӕрӕй. Ӕмӕ сӕ мызд уӕддӕр уыйас нӕу, цӕмӕй дыууӕрдӕм кӕной. Ам дӕр ма горӕты мидӕг дӕр ма цӕуын хъӕуы, горӕты йеддӕмӕ дӕр цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ дзы иу бынат дзы кӕй зонын, уый ссардтой. Иннӕ бынат уый уын бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уый тыххӕй загътон, уыди дзы 10, ӕртӕ гӕнӕнимӕ фӕраст сты уый тыххӕй. Скъолайы директор ма загъта, нӕй уым англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, музыкӕйы ахуыргӕнӕг дӕр дыууӕйыл у баззайдзӕни ма ӕви нӕ, уый дӕр та транспорты тыххӕй. Ӕрдӕбоны йӕхӕдӕг дӕр загъта видеоӕрмӕджы. Мӕйӕр уӕддӕр ацы хъуыддаг та дӕумӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ын хорзырдӕм искуыд аивӕн и? Ну, ер уыцы маршруткӕты хицау чи у, уыимӕ дӕр ныхас кодтон. Уый дӕр мын ныфс бавӕрдта, ууыл, дам, ӕз бацархайдзынӕн, цӕмӕй уыцы кусӕг къуылымпы ма кӕна йӕ куыстӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр рохуаты ма зайой уыцы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ Иол бакусдзӕн, цӕмӕй, дам, уыцы ахуыргӕнӕгы мах ласӕм, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы ахуыргӕнджытӕй ифтонг кӕныны хъуыддаг хъӕуыхицаумӕ нӕ хауы. Уыцы фарстӕн дзуапп дӕтты район ахуырады управленийы. Нӕхи семӕ сбӕттынмӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ нын нӕ рауади, дзуапп сын райстам, науи та нӕ фӕндыди сӕ комментари фехъусын. Хорз уӕдӕ алыг кодтам уӕд скъолайы хъуыддаг рӕвдауӕндоны хъуыддаг та уый мидӕг и, ӕмӕ дзы хъармгӕнӕн нӕй, ис дзы, фӕлӕ ис мидӕгӕй ӕмӕ сӕ зынгхуыссынгӕнӕн службӕтӕ ӕппынӕдзух ивар кӕнынц. Йӕ рон уымӕй та цы уавӕртӕй рахизынӕн? Уый дӕр рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг фыста, зонынц ӕй, район дӕр ӕй зонынц, уый ахӕм уавӕры ӕмӕ ныртӕккӕйы цы техника безопасности, уый афтӕ зӕгъы, ӕмӕ хъуамӕ рӕвдауӕндон ӕмӕ котельный уый хицӕн кӕрӕдзийӕ. Куыд загъта Туаты Заремӕ, афтӕмӕй уыцы хӕдзар арӕзт уыдис 1905 азы, ӕмӕ ермӕ Куыд сын план кодта, афтӕмӕй йос котельный дӕр йом скодтой. Ныртӕккӕ закъон афтӕ зӕгъы, ӕмӕ адих кӕнын хъӕуы, ӕмӕ район дӕр зоны, хицауадӕй зонынц, ӕмӕ уыдон дӕр архайынц, цӕмӕй ёй ног азмӕ, иннӕ зымӕгмӕ ёй цӕмӕй ахицӕн кӕной кӕрӕдзийӕ, сӕ уый мӕн иуфарс ног самайой. Хорз. Тӕккӕ ма бакӕсдзыстӕм уӕд иу цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ видеомӕ, уый та у амбулаторийы тыххӕй цы уавӕр ис? Ольгинскӕйы амбулаторийы бӕстыхай раст галуаны хуызӕн у, йӕ агъуыстытӕ стыр ӕмӕ парахат. Дохтыртӕ сӕ рынчынты дзӕбӕх кӕнынмӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. В данный момент пока Ныртӕккӕ хостӕй ӕмӕ ӕндӕр медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынмӕ цӕттӕ ӕмӕ ӕххӕст стӕм. Нӕ куыст нын къуылымпы кодта нӕ кардиограф, кӕй асаст, уый. Фӕлӕ нын ӕй ӕрӕджы баивтой. Нӕ цӕст куыстуатыл ахастам, алцыдӕр дзы нывыл конд у, фӕлӕ стырдӕр къуылымпыдзинад у, медицинон кусджытӕ дзы фаг кӕй нӕй, уый. У нас Дохтыртӕ сӕ фылдӕр сты, фӕлӕ нӕм сывӕллӕтты медицинон хо нӕй. Стӕй ӕрӕджы систой дӕндӕгты дохтыры. Цӕмӕн, уый нӕ зонын. Рынчынтӕ йӕм бирӕ цыдысты, фӕлӕ йын йӕ кабинет сӕхгӕдтой. Ныр дӕр ма ӕрбацӕуынц йӕ агурӕг, фӕлӕ нӕй. Амбулаторийы куыст канд рӕсугъд агъуыстытӕй кӕнгӕ нӕу, йӕ нысан у адӕмы дзӕбӕх кӕнын. Мах хъуыдымӕ гӕсгӕ та иугӕр хъӕуты рӕзтыл архайӕм, уӕд цӕрджытӕн аразын хъӕуы фадӕттӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ горӕтмӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм ацӕуын ма хсайа, ууыл. Къацты Иринӕ, Козаты Зауыр, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Таймураз, уӕ дӕндӕгты дохтыр уын цӕмӕ айстой? Ӕр зӕгъы, нӕ йӕ зонын, ӕр нӕ хистӕр дохтырмӕ куыд нӕ йӕ зоны. Ер уыцы фарстамӕ дӕр бацыдтӕн ӕз районы хистӕр дохтырмӕ ӕмӕ мын загъта, фӕрӕзтӕ нын нӕй, ӕмӕ уӕ хъӕуы хъуамӕ ма уа уыцы дохтыр фыст, фӕлӕ уын ӕй ӕрвитдзыстӕм, скӕндзыстӕм ын рӕстӕг къуырийы мидӕг мӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъӕумӕ цӕудзӕни, фыст уыдзӕн махмӕ, фӕлӕ кусдзӕн Ольгинскӕйы. Мӕнӕн афтӕ загъта районы хистӕр дохтыр. Наутай раздӕр алы бон дӕр уым нӕ? Уӕд та йӕ куыст йом уыдис, ӕмӕ фыст дӕр махмӕ уыдис, ӕмӕ цӕугӕ дӕр райсомы йӕ ӕрбакодтам, йӕ куыст бакодтам, ӕмӕ ацыдис. Ныр та, дам, фыст уыдзӕнис Беслӕны, фӕлӕ кусдзӕн Ольгинскӕйы. Мӕнӕн афтӕ бамбарын кодтой. Фӕлӕ уый дӕр алы бон дӕр нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр бӕлвырд бонты къуырийы мидӕг. Ӕмӕ уый цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуы? Нӕ цӕуы, мӕнмӕ дӕр цӕуынц, адӕм дӕр мӕм цӕуынц. Цӕмӕй дӕндӕгты дохтырмӕ ссӕуай, уый тыххӕй дӕ горӕтмӕ цӕуын хъӕуы. Мӕ хистӕр адӕмӕн се ппӕтӕн уӕддӕр сӕ бон нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын. Фӕлӕ ёй сын тынг ӕххуыс уыдис. Мӕ ныртӕккӕ афтӕ у хабар мӕм хъаст кӕнынц. Ӕмӕ йыл бацархайын хъӕуы кӕмфӕнды дӕр фыст уӕд, Беслӕны хъӕуы фыст уа, Ольгинскӕйы фыст уа, фӕлӕ йӕ куыст ма къуылымпы кӕна, цӕмӕй нӕм куса. Но уый ма дзы иннӕ дохтыртӕ дӕр фаг нӕ кӕнынц, уым дӕр бӕлвырд къуылымпыдзинӕдтӕ ис, науи цӕгӕй дӕр у амбулатори рӕсугъд, аив, райдзаст ӕмӕ дынджыр, фӕлӕ дзы дохтыртӕ фаг нӕй. Ӕмӕ иугӕр афтӕ дзурӕм нӕ хъӕуты райрӕзтыл, сӕ апарахат дзы кӕнӕм цард, уӕд цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлысты дӕр нӕ? Йе зындӕр цы вӕййы, цавӕр фарстатӕ алыг кӕнын? Ныр дӕхӕдӕг дӕр ӕй куыд загътай, афтӕмӕй, ома скъоламӕ, рӕвдауӕндонмӕ, амбулаторимӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕм ӕз ницы бар дарын. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ куыст сын кӕнын хъӕуы, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыдонимӕ баст чи у, уыдонӕн адӕмимӕ сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. Мӕ ерынӕм дохтыртӕ дӕр чидӕртӕ ацыдис, тыххӕй дӕр никӕй бауромдзынӕ. Адӕймаджы кусын куы нал фӕнда, уӕд тыххӕй дӕр ӕй нӕ бауромдзынӕ ӕмӕ ацыдысты ӕмӕ ёй дӕр нын тынг зын уыдис, уымӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн та йӕ хистӕр адӕм цӕуынц фылдӕр, уӕддӕр уырдӕм цӕуы хистӕр адӕм. Ӕмӕ хъаст кӕнынц, дзурынц мӕ уыдон дӕр бамбарӕн и, фӕлӕ ма сын хъӕуы ссарын гӕнӕнтӕ, амӕлттӕй ма, цӕмӕй дохтыртӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой ӕмӕ сӕ куыст кӕной. Иудзырдӕй, уыцы фарстатӕм ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ кӕса район ӕмӕ республикӕйы хицауад, нӕ? Сӕйраджыдӕр, Таймураз, цӕмӕй уыцы риссаг фарстатӕ ды хӕццӕ кӕнай районмӕ, нӕ? Мӕ дзы афтӕ рауайы, цыдӕр фарста дӕ аирвӕзти, нӕ йыл аххӕссыдтӕ. Афтӕ дӕр вӕййы. Мын уӕлдай хатт мын амбулаторийы дӕр афтӕ куы нӕ зӕгъой, мӕнӕ уымӕй цух стӕм, мӕнӕн фӕкӕсын хъӕуы, уӕд ӕй ӕз кӕцӕй хъуамӕ базонон. Йӕ амбулаторимӕ хирург, стӕй ма сӕ нӕмттӕ дӕр сын хӕццӕ кӕнын сӕ куыстуаты нӕмттӕ дохтыртӕм. Цалдӕр дохтыр нӕм цыдысты по графику. Афтӕ зӕгъӕм, Беслӕны хъӕуӕй, ома нӕ амбулаторийы фыст не сты, фӕлӕ уый сӕ Беслӕн рарвыста, ӕмӕ Беслӕны хъӕумӕ махмӕ куыстой. Ӕмӕ иу афтӕ дӕр уыди, мӕ фӕкъуылымпы кодтой сӕ куыстӕй. Ӕмӕ мӕнӕн афтӕ куы нӕ зӕгъай, уый цы кусӕг не рбацыди абон, уӕд ӕй хъуамӕ кӕцӕй базонон. Уый уӕд нӕ уыди мӕ ӕндӕр бон нӕ куыста, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Уӕддӕр Ома адӕмы ӕмӕ хицауады ӕмгуыстад ӕнӕмӕнгӕй уый дзы куы нӕ уа, уӕд цард хуыздӕрмӕ размӕ дӕр нӕ цӕудзӕн. Адӕм дӕр мӕм куы нӕ цыдӕртӕ дӕр афтӕ дӕр базон, фӕлӕ ма адӕм дӕр куы нӕ зӕгъой, мӕнӕ уыцы хабар афтӕ куы уаид, уӕд хуыздӕр уаид, зӕгъгӕ, мӕм куы нӕ дзурой, уӕд гӕнӕнимӕ цыдӕртӕ дӕр ӕз нӕ базондзынӕн. Уый ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕт куысты дӕр афтӕ у. Да. Хорз, бамбӕрстам, уӕд медицинӕйы хъуыддӕгты дӕр мӕ фарстатӕ нӕ ныртӕккӕ ма нын иу чысыл рӕстӕг баззади. Ма фендзыстӕм иу ӕрмӕг, нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын ӕй равдисой видеоӕрмӕгӕй табуафси. Уый уыдзӕни Мамсыраты Хаджумары хӕдзар-музейӕ. Мӕнӕ йӕ уынӕм. Ныхасыл цыди уымӕй размӕ дӕр не студийы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй ды дӕр хъуыды кӕндзынӕ, нӕ, Таймураз? Ныхасыл куы цыди, зӕгъгӕ, ӕдзӕллаг уавӕры, ныртӕккӕ мӕнӕ уынӕм, уавӕр куыд аивта, йе уый. Цалдӕр мӕйы размӕ та дзы уыди уавӕр тынг ӕвзӕр брон, сыфтӕ, брӕттӕ, бацӕуӕн ӕм нӕ уыди, къултӕ тынг хӕлд. Ныртӕккӕ йӕ уавӕр у бирӕ хуыздӕр. Цӕст дзы райы, ӕхсызгонӕй йӕм кӕсӕн и. Зӕгъ-ма, Таймураз, чи йӕм зилы ныртӕккӕ? Хорз уавӕрӕй уый зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у? Ныртӕккӕ йӕм ничи зилы, фӕлӕ йӕм мӕнӕ йӕ гуырӕнбон куы уыдис Хаджумарӕн 15 сентябры, уый размӕ йӕм тынг базылдысты, уазджытӕ нӕм ӕрцыдысты, Мӕскуыйы дӕр, нӕхи Ирыстонӕй дӕр ма йӕм тынг базылдысты. Козаты Дима, Реуазты Сос, Андрей, уыдон ӕрцыдысты ӕмӕ загътой, йӕм цы кӕнын хъӕуы, уый иууылдӕр мах скӕндзыстӕм. Нӕ цуры фӕлӕуут, ма нӕм фӕкӕсут сымах дӕр, зӕгъгӕ, ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыдон иууылдӕр цы дзы хъуыди, уыдон скодтой. Ӕртӕккӕ ӕфснайд, сыгъдӕг Валерик, Къубалты Валерик куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый у музейты сӕргълӕууӕг ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта ног азӕй уым уыдзӕни кусӕг, кӕцы йӕм кӕсдзӕни, кӕцы йӕм зилдзӕни. Ӕмӕ кӕй бӕрны уыдзӕни уӕд музей? Ну, Ӕз бӕлвырд нӕ зонын, афтӕ дӕр уым дӕр фысти, иу гӕххӕтты фысти, иннӕ гӕххӕтты нӕ фыст, уыдонмӕ хауы, нӕ хауы мӕ бӕлвырд уый бӕрӕг нӕй, мӕ иу дӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Мӕ Валерик мын уыцы ныфс дӕтты, мӕ дам ӕй ӕз мӕхимӕ райсдзынӕн, цӕмӕй мах куыд музей иумӕ дӕр афтӕ кӕсӕм иннӕтӕ. Хъауджыдӕр дзы ма кӕнӕм. Хорз, бузныг, Таймураз. Ныртӕккӕ та нӕ ныхас мах фӕуромдзыстӕм рекламӕйы тыххӕй. Сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Абон дзурӕм Рахиз фарс районы Ольгинскӕйыл. Не студийы уазӕг та у хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз. Дарддӕр кӕнӕм Таймураз уыд нӕ ныхас. Ныртӕккӕ мах ӕрдзурдзыстӕм культурӕйыл, рахызтыстӕм культурӕмӕ. Иугӕр музейы кой скодтам, Мамсыраты Хаджумары музейы кой уыд, сындӕггай рахызтыстӕм культурӕмӕ. культурӕйы хабӕрттӕм. Мӕ та бакӕсдзыстӕм сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Бахатыр кӕн, хорз лӕг, хӕцӕнгарзтӕ цӕмӕн дардтай? Зӕгъын, дӕ хӕдзар афоныл куы нӕ ссарай, уӕд дӕ багӕрах кӕнын. Ольгинскы адӕмон театр Ирыстоны театртӕй рагондӕр иу у. Фыццаг спектакль дзы ӕвӕрд ӕрцыди 1904 азы. Уӕд фыццаг ирон сылгоймаг-драматург Кочысаты Розӕйы пьесӕ «Ӕз нӕ уыдтӕн гӕды уыди» ӕвӕрд ӕрцыди йӕ райгуырӕн хъӕуы сценӕйы. Йӕхӕдӕг дӕр дзы архайдта. Уӕдӕй абонмӕ театр йе сфӕлдыстадон куыст нӕ уадзы. Ныртӕккӕ цы уавӕрты ис, уый уын ӕвдисӕм. Ӕркастытӕм куы фӕцӕуӕм, уӕд куы кӕмӕй ракурӕм, куы кӕмӕй. Стӕй адӕмон театры дӕр афтӕ. Декораци тынг зын аразӕн у, бирӕ хца йын хъӕуы ӕмӕ кӕм и. Мӕнӕ нӕ агъуыстытӕй куы зӕгъӕм, уӕд стӕм ремонтгӕнинаг. Айразмӕ мын фембӕлд уыди республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ Битарты Вячеславимӕ. Мӕ мын зӕрдӕ бавӕрдта, 220 азы нын ремонт кӕнын кӕй райдайдзысты, уый. Ӕрӕджы театры фӕзынд ног режиссер Бӕцӕзаты Индирӕ, ӕмӕ уал сӕ иу проблемӕ лыггонд ӕрцыд. Адӕмон театры артисттӕ арӕх фӕцӕуынц алыхуызон конкурстӕм ӕмӕ равдыстытӕм. Сӕ бон куыд у, афтӕ архайынц, фӕлӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ куыст нӕ вӕййы. Ацы дзаумӕттӕ ракуырдтам Чермены хъӕуӕй, стӕй Сатанайы ансамблӕй. Ермӕнӕ цӕттӕ кӕнӕм конкурс «Смотр Иры фарн». Мӕ уырдӕм цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнӕм, бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи, мӕ ракуырдтам дзаумӕттӕ. Адӕмон театр ис Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзары. Уый арӕзт ӕрцыди 1966 азы. Уымӕй уӕлдай ма дзы кусы бирӕ сфӕлдыстадон къордтӕ, уыдонимӕ адӕмон инструментты ансамбль дӕр. Ӕнтыстджынӕй архайы музыкалон къорды ансамбль дӕр. Ӕрыгон музыканттӕ зонынц цӕгъдын ирон классикон ӕмӕ адӕмон музыкӕ, фӕлӕ инструменттимӕ баст уыди къуылымпыдзинӕдтӕ. Архайдтам зын уавӕрты, уыдис нӕм цалдӕр балалайкӕйы нымадӕй, фӕлӕ нын нӕ хъӕуы разынд ахӕм лӕгтӕ, хорз адӕммӕ нын балхӕдтой 15 балалайкӕйы, кӕдоныл ныртӕккӕ цӕгъдӕм, скодтой нын тынг хорз лӕвар. Уыди-иу ахӕм замантӕ, ӕмӕ-иу фӕцух кодтам, нын-иу фаг кодта инструменттӕ. Фӕлӕ ныр фаг кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ цӕуӕм, алы ран дӕр архайӕм. Ансамбль дӕр, адӕмон театр дӕр арӕх фӕцӕуынц алыхуызон конкурстӕм ӕмӕ алы хатт ӕрцӕуынц хӕрзиуджытимӕ. Фӕлӕ сфӕлдыстадон коллективты уавӕртӕ хӕрзиуджыты аргъ не сты. Нӕ цар ног конд у, фӕлӕ дыууӕ раны дзы цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ и, мӕнӕ тӕккӕ сценӕйы сӕрмӕ уырдӕм тӕдзы, стӕй ма дыккагӕм уӕладзыджы дӕр уым гыццыл залы уым дӕр афтӕ. Ӕндӕр нӕ уый цалцӕггонд у йӕ цар, фӕлӕ йӕ иннӕтӕ иууылдӕр кӕнинаг сты. Ер мӕнӕ ацы залӕй куы зӕгъон, уӕд кабинеттӕн, ер кӕм кусӕм, уыцы кабинеттӕн хицӕн котельни Мӕ уыцы котельни кусы ӕмӕ хъарм вӕййынц агъуыстытӕ, фӕлӕ мӕнӕн нӕ зал чи у, уый нын нӕ кусы. Газӕн нын проект кӕнинаг ис, стӕй уӕртӕ нӕ пец чи у, уый фехӕлди. Мӕнӕн фарон баххуыс кодтой, 20 мины нын радтой, Алыккаты Костя депутатӕй цыди, ӕмӕ нын уый баххуыс кодта, 20 мӕйы скусын кодтам, фӕлӕ нын газы тыххӕй лӕууы. Куыд ӕхсызгон у уынын сфӕлдыстадимӕ ӕмхиц адӕмы. Культурӕйы хӕдзары алы кусӕг дӕр архайы адӕмы зӕрдӕты аивады цӕхӕр ӕмӕ тых бауадзыныл. Къацты Иринӕ, Козаты Зауыр, Албегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Таймуразы спектакльмӕ дӕр бакастаин зӕрдиагӕй. Тынг дзӕбӕх цы хъазынц уӕ артисттӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Куыд мын загътой, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Вадим, мӕ ном Плитӕй. Табуафси, дӕ фарста. Ой, мӕ фарстатӕ афтӕ у, мӕнӕ уылмӕттырзыгӕй бирӕ дзы вӕййы. Къалиутӕ, ну, парсеттӕ, что дзы мусор дзы бирӕ вӕййы. Мӕ дзы кӕд гӕнӕн уыд, ма дзы иу контейнер сывӕрут. Уыдон-иу дыккаг та скорый помощь. Ӕгӕр ӕрӕгмӕ ӕрбацӕуынӕн Беслӕнӕй, уый дыккаг. Ӕртыккаг та ахӕм освещение нӕ хъӕуы, ӕгӕр лӕмӕгъ освещение нӕм и. Мӕ куы цӕуай машинӕйыл, уӕд машинӕ постоянно гыбар-гыбур кӕны. Молодежь дзы ӕгӕр ну, о, ницы дзурын мӕ. Чидӕр дзы тагъд цӕуы, чидӕр та сабыргай цӕуы. Фӕлӕ фӕндӕгтӕ ахӕм ӕвзӕр сты, ма дзы лежачий полицейский дӕр ма дзы акодтой фӕндагыл. Асфальт чи скодта, йӕхирдӕм дон чи ауагъта, уыдон асфальт не скодтой. Мӕ дзы куы цӕуай, уӕд постоянно гыбар-гыбур кӕны машинӕ дӕр, цы иннӕтӕ, чи дзы тормозы ныххӕцы. Адӕм фынӕй кӕнынц. Мӕ уыцы хъылисмӕ мӕ хъӕрмӕ адӕймаг дӕр нӕ бафынӕй уыдзӕнис. Мӕ кӕд искӕнӕн, уӕд ма йын скӕнӕнт асфальт от начала до конца мӕ глава республики чи уый, Битаров. Очень прошу, ма йын фӕкӕсӕнт уымӕ. Уыдхӕй мӕ заводской скодтой, махмӕ дӕр ма фӕкӕсӕнт. Бузныг. Заводскойимӕ фарстой цымыдӕр бузныг дӕ фарстӕн. Ӕвӕццӕгӕн сыл радыгай дӕтдзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн программӕйы райдайӕнӕй нӕ кӕсыс, уымӕн ӕмӕ фӕндӕгтыл дзырдтам. Фӕлӕ уӕд радыгай нӕ цы фарстӕн радта, уыдонӕн дзуапп радтам. Таймураз Табуафси уӕлмӕрдтӕй райдыдта. Ер уӕлмӕрдты цур контейнертӕ лӕууы. Ер къалиу контейнеры нӕ сывӕрдзынӕ. Цыфӕнды фӕуӕддӕр къалиу йӕхӕдӕг контейнерӕй стылдӕр у. Ӕмӕ уыдон уӕлмӕрдты рагӕй дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы бӕлас ныссадзынц ингӕн. Ӕмӕ ныр тынг спыхси уыцы бӕласӕй. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр базилын хъӕуы, мӕнӕ нӕ зӕрды сыфтӕ рахауа ӕмӕ уӕд базилын и уӕлмӕрдмӕ, цӕмӕй уыцы бӕлӕстӕ дӕр гыццыл ӕркъуырӕм, кӕм сӕм йӕ бындзӕфхадӕй, кӕм йӕ уавӕр куыд уа ингӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Фӕлӕ уӕлмӕрдты иу бахизӕны дӕр, иннӕ бахизӕны цур дӕр лӕууы контейнертӕ. Нӕм дыууӕ уӕлмӕрды имӕ, ног уӕлмӕрды цур дӕр дыууӕ контейнеры лӕууы. Ерма сзаказ кодтон авд контейнеры, ӕмӕ ма дзы уыдонӕй дӕр сывӕрдзынӕн. Мӕнӕ Таймураз, афтӕ зӕгъыс, къалиутӕ дынджыр сты, ӕмӕ сын ахырхӕн нӕ вӕййы? Ӕмӕ уый адӕммӕ фарста, куы ӕрлыг кӕны, уӕд ӕй афтӕ куыд у, ӕнӕхъӕнӕй афтӕ раппары. Йӕ гыццыл сплан кӕн, уыйас ӕрнӕм афтӕ куы зӕгъай, уӕд нӕ махмӕ дӕр, нӕ иу уӕлмӕрд, иу хъӕу дӕр уӕлмӕрдты кусӕг нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй дзы кусӕг уа, уый тыххӕй йын мызд хъӕуы, уыцы мызд та кӕцӕй йын райсӕм. Лӕвар дзы мӕнӕ лӕппутӕ фӕкусынц, фӕлӕ уый дӕр рӕстӕг ын и, уӕд дзы ацархайдзӕн, фӕлӕ йын куы нӕ уа рӕстӕг, уӕд дзы чи хъуамӕ бадома? Нау-иу раздӕр уӕлмӕрдтӕм зылдысты адӕм сӕхӕдӕг хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕмӕ гӕнӕн кӕд нӕ вӕййы, уӕд зиу ракӕнут ӕмӕ бафснайдтат. Нӕ, фӕлӕ науи контейнерты коймӕ раст зӕгъын цӕуы. Кӕд дзы фаг не сты, уӕд ӕвӕринаг сты? Алы рацӕуӕны дӕр, зӕронд уӕлмӕрдты дӕр, иу рацӕуӕн дӕр, иннӕ рацӕуӕн дӕр, ног уӕлмӕрдты дӕр ис контейнертӕ ӕмӕ ма сӕ ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕндзыстӕм. Мӕ зӕрды ма дзы ис нӕхи къухӕй скӕнӕм контейнер, цӕмӕй стыр уа ӕмӕ дзы уыцы къалиутӕ цӕмӕй иуырдӕм ӕмбырд кӕнӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ уый дӕр та адӕмӕй аразгӕ у. Йӕ цуры йӕ ппардзысты ӕви йӕ уырдӕмты хӕсдзысты. Мӕнмӕ цӕмӕй къалиутӕ кӕм сбӕлвырд кӕнай, уый гыццыл бынат нӕу. Иннӕ фарста та йын баст уыди уынгты цырӕгътимӕ. Ӕвзӕр талынг кӕнынц, машинӕтӕ фӕндаг нӕ уынынц, иуӕй фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты ӕмӕ машинӕтӕ фехӕлынц. Уынгты цырӕгътӕ нӕм ис ӕрмӕстдӕр астӕуккаг уынджы, ӕндӕр нын цырӕгътӕ нӕй. Сыхы нӕм цы цырӕгътӕ, уыдон йӕхи фадат кӕмӕн куыд амыдта, афтӕтӕ дзы бакодтой. Сӕ чи йӕ дуармӕ, чи рацӕуынмӕ, ӕндӕр нӕм бӕлвырдӕй уынгты цырӕгътӕ нӕй. Иу цалдӕр азы размӕ электриктӕ райдыдтой ивын, кӕд ӕмӕ ӕрмӕты уыдысты гом телтӕ, уӕд дзы ныр ӕхгӕд телтӕ райдыдтой уадзын токӕн, ӕмӕ уыдонмӕ та уже адӕм мын йӕ бон байгом кӕнын нӕу, мӕ раздӕр куыд уыди, мӕ нӕ уынгтӕ сты тынг талынг. Ёй тыххӕй махӕй банымадтам мӕнӕ мӕ депутаттимӕ, ӕмӕ цӕмӕй хъӕуы скӕнӕм уынджы рухстӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕн, уый тыххӕй нӕ хъӕуы 4,5 миллиона. Уый материалӕн, уымӕн нӕ зӕгъын, уым хъӕуы ног провод ауадзын, ног кабель, хицӕн электриктӕ куыд зӕгъынц, хицӕн кабель дзы ауадзын, цӕмӕй мах кабельмӕ, дам, ма вналут. Мӕ у Ӕртӕ дӕсмӕ ссӕдз километры уынгтӕй ӕмӕ уыдонӕн кабель ӕртӕккӕ аслам нӕу. Ӕмӕ уыдонӕн балхӕнын хъӕуы, стӕй прожектор дӕр уӕдӕ рухс цырагъ дӕр уый дӕр аслам нӕу. Ӕмӕ дзы цыппар миллионы ӕмӕ ӕрдӕг фондзмӕ хӕстӕг уыйас хъӕуы. Уымӕй уӕлдай та ма чи куса, уымӕн дӕр ма ӕхца раттын хъӕудзӕн, уӕдӕ ма уый дӕр уымӕй къаддӕр нӕ уыдзӕни. Мӕ ер афтӕ бауынаффӕ кодтам депутаттимӕ ӕмӕ гыццылгай иуыл бацархайӕм. Ер ӕртӕ километры балхӕдтам кабель, цӕмӕй йӕ бафидар кӕнӕм телхъӕдтӕм, уыдон дӕр балхӕдтам. Нӕ зӕрдӕйы иу уынгӕй райдайӕм сабыргай нӕхи тыхтӕй, нӕхи фӕрӕзтӕй уыдон спълан кӕнӕм, зӕгъгӕ. Абон иу уынг, райсом иннӕ уынг, афтӕмӕй сӕ гыццылгай бӕлвырд кӕндзыстӕм. Хорз, ӕмӕ ма йын уӕд фӕндӕгты тыххӕй дӕр хӕрзцыбырӕй зӕгъ, гӕнӕнимӕ нӕ фехъуыста. Кӕд фӕндӕгты та дзурӕм, фӕндӕгты хицауимӕ дӕр уыдон мах махмӕ нӕ хауынц, астӕуккаг сӕйраг фӕндаг чи у, уый мах нӕу. Иннӕ фӕндӕгтӕ та мӕнӕ Дон хӕтӕлтӕ кӕм ауагътой, уыдон сабыргай бацалцӕг кӕндзыстӕм, фӕлӕ хатыр мын бакӕнӕнт хъӕуы адӕм дӕр, дон кӕм нӕма уагътой, уым нӕма бавналдзыстӕм фӕндӕгтӕм. Мӕн ӕмӕ уый гыццыл ӕхца нӕу, куыд загътон, афтӕмӕй мӕ дыууӕ куысты кӕрӕдзи фӕдыл уый зын уыдзӕн искӕнӕн. Хорз, бузныг, Таймураз. Ныртӕккӕ рахиздзыстӕм мах нӕ иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ табуафси нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын ӕй рауадзой эфирмӕ табуафси. Ныртӕккӕ мах уынӕм мӕнӕ ай у спортзал, нӕ, ӕмӕ ис культурӕйы хӕдзары дыккаг уӕладзыджы. Адӕм зӕгъынц, культурӕйы хӕдзары кусджытӕ дӕр ацы спортзал дзы кӕй у, уый тыххӕй къордты бынат нӕй культурӕйы хӕдзары ӕмӕ уымӕй къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Иуӕй ӕмбарӕм, нӕ спортивон зал хъуамӕ уа хъӕуы, фӕсивӕд хъуамӕ кӕдӕмдӕр цӕуой, уымӕн ӕмӕ спортӕй архайын у тынг вазыгджын. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй кафджытӕ чи сты, уыдоны скъоламӕ раивтой, нӕ уымӕн ӕмӕ сын уым бынат нӕй. Йе хӕрзцыбырӕй нӕ ацы уавӕр алыг кӕныны тыххӕй исты фадӕттӕ арӕзт цӕуы, ныхас кодтат, цӕмӕй цы фӕхуыздӕр уа уавӕр? Уый тынг къуылымпы кӕны культурӕйы куыст нӕ залы онг кӕм и, фӕлӕ ма йӕ зӕгъдзынӕн, ӕртӕ минӕй нӕм фылдӕр и цӕрӕг ӕмӕ рагӕй дӕр нӕм нӕ уыдис спорты галуан, ер дӕр нӕм нӕй. Ер сӕрдар куы нӕма уыдтӕн, уӕддӕр ныхас кодтон Баройты Хасанимӕ, ер дӕр ӕм сӕрдар куы уыдтӕн, уӕддӕр ӕм уыдтӕн, йемӕ ныхас кодтон мӕ Иуыл бацархайын хъӕуы, цӕмӕй нын скӕной спорты галуан. Ма афтӕ нӕ зӕгъыс, йемӕ ныхас кодтон, зӕрдӕ уын исты вӕры? Зӕрдӕ нын ӕвӕры, йой-ю, ома федеральный программӕмӕ гӕсгӕ, дам, йой бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уын уыцы галуан скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ нӕм 100 азмӕ сывӕллӕттӕ нӕ хъӕуы ис иу ӕхсай сӕдӕмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ уыдон исты бынӕттӕ сын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ахуыры фӕстӕ сӕ рӕстӕг искӕм ивазой, кӕм спортӕй, кӕд сӕ се ппӕтӕй чемпионтӕ нӕ рауайа, уӕддӕр гыццыл фидар уыдзысты удӕй дӕр, ӕнӕниздзинадӕй дӕр. Ирон цы ис спорт, спортимӕ баст у иу футболон къорд, нӕ? Барбама футбол. О, хъӕбысхӕсты къорд. Нӕ уацхӕсджытӕ федтой футболистты къорд. Куыд архайы, куыд кусынц, куыд цӕрынц, сӕ уавӕртӕ куыд сты, ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Лӕппутӕ уӕ бонтӕ хорз. Ӕгас Ӕмӕ кӕдӕм цӕут? Футбол хъазын. Товарищеский матч. Просто. Мӕрагӕй цӕут футболмӕ? О. Цы хуыйны уӕ командӕ? Ног фылдӕр. Тынг хорз. Емӕ уӕ дӕуӕн ӕнтыстджын лӕппутӕ. Бузныг. Хъӕууон футболон къордмӕ цӕуы 60 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрыгон футболистты федтам хъазты размӕ. Ацы къордмӕ цӕуы 20 футболисты бӕрц. Цӕуынц ӕм чызджытӕ дӕр. Хъалыгъаты Диана футболмӕ цӕуы дыууӕ азы. Кӕд дзы фылдӕр лӕппутӕ ис, уӕддӕр ацы спорты хуыз йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Ну, бацыдтӕн ардӕм полемӕ, просто нӕм Ивантӕ кӕн райдыдтон. Вот Дима рекорд 50. Мӕ арамы федта, мӕм загъта, футбол дам уарзыс, мӕ зон, ну, мӕ дам дӕ фӕнды цӕуын, мӕ зон, ну, фӕнды. Мӕ уӕд мын загъта тренировкӕтӕ, ну кӕцы бонтӕ вӕййынц мӕ рӕстӕг. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтон цӕуын ардӕм. Тренировкӕтӕ лӕппутимӕ дӕр, чызджытимӕ дӕр фӕцӕуынц мӕнӕ ацы быдыры. Йӕ алыварс ын зӕронд цӕлхытӕ сӕвӕрдта тренер Кокайты Арам ӕмӕ йӕ хъомылгӕнджытӕ. Дзаумӕттӕн ивӕн агъуыст дӕр тренер хъӕуы фӕсивӕдимӕ йӕхӕдӕг сарӕзта. Уавӕртӕ уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд сын нӕй кӕнӕн. Мӕ нӕ дзаумӕттӕ кӕм ивӕм, уый дӕр нӕй. Мӕ скъолайы та тынг гыццыл бынат у нӕ зал. Мӕ нын дзы нӕй, цӕмӕй утӕппӕт адӕм иууылдӕр иумӕ нӕй кӕнӕн, мӕ уал уаргӕ куы фӕкӕн, уӕд не скӕнӕм. Зымӕджы сӕ гыццыл къордтӕ скӕнын, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сын кӕнын залы. Хъӕуы администраци стӕй хъӕуы цӕрджытӕн сӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц футболон къордӕн. Зӕгъӕм, спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Беслӕнмӕ. Уыдзӕн дзы хъазт ӕмӕ сын машинӕ баххуыс кодта хъӕуыхицау. Ӕрыгон футболисттӕ сӕ зӕрдӕ дарынц хорз хъазтыл. Фыццаджыдӕр сыхгӕнын хъӕуы. Мӕн Таму дӕр ӕххуыс кӕны хъӕуыхицау. Загъта, сыхгӕндзыстӕм ӕй. Слӕгъз кӕнын дӕр ӕй хъӕуы. Уыдтӕн нӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр ӕмӕ мын зӕрдӕтӕ бавӕрдтой нудӕсӕм азы. Райдайдзыстӕм, дам, федералон программӕ зӕм бахӕссут. Уыцы курдиатимӕ сӕм ссыдтӕн. Ӕмӕ мын загътой нудӕсӕм азы райдайдзыстӕм, писмо мӕм ӕрцыди, скӕндзыстӕм, дам, дзы искусственный кӕрдӕг бакӕндзыстӕм. Цӕлхдурты сӕрты хизгӕйӕ ӕмӕ зын уавӕрты архайгӕйӕ Ольгинскӕйы футболон къорд Ирыстоны футболон къордты хсӕн уӕддӕр ахсы ӕвдӕм бынат. Уый та у тренер ӕмӕ сывӕллӕтты куысты бӕрӕггӕнӕн. Бӕллынц хуыздӕр уавӕртӕм ӕмӕ сӕ уый разӕнгард кӕны ног уӕлахизтӕм. Къацты Иринӕ, Габуаты Артур, Албегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Таймураз, уый та Ольгинскӕйы спорты хабӕрттӕ фӕсивӕды фӕнды архайын, уӕвгӕ кӕс фӕсивӕды нӕ фӕнды нӕ спортӕй архайын. Фӕлӕ ма ам къуылымпыдзинад уый мидӕги ма тренеримӕ дӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцыди мызды тыххӕй нӕ, фӕлӕ уый у бынтон хицӕн ныхасы аккаг нӕ. Ӕвӕццӕгӕн зӕгъын ӕмбӕлы ӕмӕ йӕ хъӕппӕрисӕй куыд бирӕ хъуыддӕгтӕ кӕны йе уый тыххӕй нӕ. Хӕрзцыбырӕй уӕд Ирӕсы къорд ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Аёсы ӕнтыстдзинӕдтӕ уыдон сты иууылдӕр Арам ӕмӕ Кокайты Арам Хӕтӕгты Артурӕн стыр бузныг. Уыдон уыцы сывӕллӕттимӕ сӕхи фӕрӕзтӕй нӕ сӕм ничи уӕлдай цӕст, ома хицауадӕй кӕсы, уыдон сӕхи фӕрӕзтӕй, сӕхи тыхтӕй уыцы къорд ӕрӕмбырд кодтой. Арам йӕхӕдӕг ацыдис йӕ нӕ сӕрлӕууӕг Битарты Вячеслав ын бар радта, цӕмӕй курсыты ацӕуа тренеры курстӕ, тренеры курстӕ фӕци мӕ уыцы сывӕллӕттимӕ кусы. Уӕлдай цӕстӕм, ома ничи кӕсы ёмӕ йӕхӕдӕг архайы, йӕхӕдӕг змӕлы Артуримӕ, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕ рохуаты ма уой. Ӕрдӕбон дӕр, ома, загътам, сывӕллӕттӕ дзы спортсментӕ дзы кӕд нӕ рауайдзӕни, уӕддӕр йӕ Артурмӕ дзы ахӕм сывӕллӕттӕ цӕуы, кӕдон нӕй. Зноны бон дӕр ма фыст уыдысты милицӕмӕ куыд зын сывӕллӕттӕ, афтӕ. Мӕ ӕртӕккӕ йодон йӕхимӕ сӕ ӕрбакодта ӕмӕ сын гыццыл сӕ мӕнӕ аивон, цӕмӕй фыдӕгтӕ ма кӕной, зӕгъгӕ, ӕмӕ йодонмӕ дӕр тынг кӕсы. Афтид уый дӕр тынг стыр куыст у. Тынг кусы. Ерманы ӕрбахуыдта Касаты Алан, Цӕллагкаты Ибрагим, уыдон хъазынц Мӕскуыйы. Ибрагим Зениты игрок у. Касаты Алан та Локомотивы игрок. Уыдон дӕр нӕм уыдысты, уыдон дӕр нӕм фӕкастысты, пуртитӕ сын балхӕдтой. Семӕ уый ахъазыдысты, еры сын уӕгърӕстӕг куы уыди, уӕд. Таймураз, стыр бузныг. Хъыгагӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ермӕ цы хабӕрттыл не рдзырдтам, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ фембӕлдзыстӕм ӕндӕр хатт. Уӕвгӕ, уӕ хъӕу дӕр бӕрӕгбон куы уа, гӕнӕн и уӕд, гӕнӕн и раздӕр дӕр ногдзинӕдтӕ уӕм куы рцӕуа, хорз хабӕрттӕ, уӕд табуафси зӕрдиагӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм не студийы. Нӕ телевизормӕ каст зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм не студийы уазӕгуаты уыди Ольгинская администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕгъын хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.